Pulan hamba joto media person sono tini sing edisi hapangi engwinai gabudi di video office tai gabudi sabjuni khak tike tini oro sing tok wa tai pun sengai bag phagya pun ke omo sing bag zakha sing chini ekusho sing di pramota edisi hapang phaimani yagulo sing talbrum hlimano talni yagulo haika talsani yagulo sing wa tok pun je chini borok je malmata rinani hamjaknai yui tonai rok sing bagui tongo tai abun logo sing chini gabudi sabjunani bkhakti sing development samun logo sing tabu kesangman jora ke mukhitin amtire go sing bagjagi tongo tai teo belaki hamamaya khoro sini bubagra tai sini edisin hapani sini borong manang CM tai sin tabuni di bedeg ni sini borong manang EM Rajesh Tipuramo sing hamaya khoro bo omake je initiative na hari sono hotamon bagi nai sing tai o amsani lokol belaki no kha phujak tamige sing je tok hamjanai ro poli hamjanai wa hamjanai borok omake mani jongbai bono ang borok ni nai sini edisin hapang ta sini di bedeg EM na hamaya khoro 네, 무슨 뭐? Ani mo apon de bama gabo di sabuna sen.